күнүнэн, Ага, приветтэрин. Привет, привет. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө күнүнэн, үтүө киэһэнэн Аха, махтал. уонна Саҥа дьылынан биһи бүгүн аха, мин аатым Вероника диэн. Биһи ыалдьыттарбыт бүгүн Алена уонна Лия Новгородовалар. Кинилэр тустарынан бүгүн билиэхпит уонна элбэх вопростар ыытыахпыт. Онон уонна эһиги баһаалыста кэпсэтиигэ эмиэ кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Кыргыттар хаҕылыаххайыҥ дии. Бастаан кыратык бэйэҕит тускутунан кэпсиигит да бүгүн биһиги эфирбыт элбэх часовой поездары хабар. Аха. Пекин. Ох, мин булаҕына Ле Пекиҥҥэ баргын да или туох Чиян диэн куоракка барбын Гуанчжоу таһыгар. Ну, Кытайга бириэмэ биир часовой пояс диэн манна арахсыбат. Пекинскэй Ага, кинерге хоох. Германия. Алена Германия баргын. Мен булана Калифорния барбын. Оны барыбытар уже саҥа Эһиэхэ билин хас буола Калифорнияҕа? А, да. 12. Эһиэхэ күнүс 4 час. Ол иһин 9 час Германияҕа. Аха, ол иһин Аленаны кытары саҕырдан-саҕырдан бараммыт. Хай кэпсэтэбит да чоҕуна ким хаалыр бастаан Алена дуу? Мин мин хааларбын эптиһинэбин. Аха. Мин аатым Лия диэн эдьиийим Игорь Махара Алена. Биһиги буллаҕына Миҥэ Хаҥалас Догдоҕо бөһүөлэгиттэн сылдьабыт. Атыннык Бөкө диэн ааттыыллар. Аха, оннуттан бу Кытайга хайдах кэлбиппит туһунан кэпсииллэр. Буоллаҕына. Отон аха Кытайга хайдах тиийбиккит туһунан. Манда кэлбит миһанаабар үрдээх интэриэһинэйдик табыллан хаалбыта. Ол курдук 2007 сыл этэ биһиги ол саҕана Куйаар Дуораана диэн радиостанцияҕа үлэлиир радиоканалга НВК Сахаҕа. Онно бэйэбит авторскай биэриилээх этибит аан дойдуга аан диэн, то есть по-русски будет «Дверь в мир», да. Бэйэбит кыра эрдэхпиттэн наһаа маннык атын дойдуга олоруохпутун мечтайдыыр этибит уопсайынан. Атын атын омуктар культураларын интэриэһиргиир этибит уонна бу омук тылын наһаа эмиэ интэриэһиргээн үөрэтэр этибит бэйэбит. Английскайы да, өссө кыра сылдьан японскайы үөрэтэн турардаахпыт. Вот. Уонна оттон биир биэриибитигэр ол аан дойдуга ааҥҥа Люба Смирникова диэн ыалдьыт кэлбитэ. Биһи онно үксүгэр буоллаҕына омук сиригэр олорор дьоннору ыҥыран кэпсэтээччибит. Ол атын атын дойдуга опыттарын туһунан, туох уратылаахтарын туһунан Алена Юрин буола дии. Любаны. Ол 2007 сыл этэ Ону буллаҕына ол интервьюбутугар Люба Смирникованы ыҥырбыппыт. Кини булла ол хаҕана Кытайга олорор этэ, Кытайга үөрэнэр этэ. Ону кэлэн баран ол Кытайга үөрэх туһунан кэпсээбитэ, Кытай вопсы уопсанан Кытай туһунан кэпсээтэҕэ Ону интервью ылан бараммыт, интервью кэнниттэн өр баайы өссө бэйэбит личный вопростарбытын биэрбиппит. Кытайга олорор хайдаҕый, үөрэнэр үчүгэй дуу диэн билсэп. Оннуттан ол хаҕана Кытай били наһаа сайдан эрэр кэмэ этэ дии. Ол иһин наһаан тириһиргээн бараммыт, 2007 сылга уже күһүн Цицикар куоракка үөрэнэ кэлбиппит. Аха. Люба көмөтүнэн, Люба сүбэтинэн диэххэ. Вот. Оннук курдук интригэ. Онно үөрэнэммит, үчүгэй баайдык бүтэрэн, мин онно буоллаҕына бу билиҥҥи кэргэммин көрсүбүтүм, үһүс курска сылдьаммын. Уонна этэҥҥэ кэргэн таххан ыал буолан олоробут. Быйыл сыбайбалаабыппыт 10 сыла буолла. Аха, аха. Вау. Оннуттан кэргэним кытай буолан хайда эрэ били само собой быһаарыллыбыта ханна олорорум диэбит курдук да. Аха, билигин оннуттан бу именно туохха соҕуруу Кытайга кэллэхпит дии. Быдан хайдыылаах диэммит. Манна хайда үүнэ чэчирии сылдьабыт диэххэ сөп. Ото кэргэниҥ бэйэтэ ханнык провинцияттан төрүттээҕий? Хоту, хоту, Хэбэй. Хэбэй А, провинция. хотугу. Аха. Хоту диэн буолар ол аата. Хотугу Кытайтан сылдьар диэххэ. Аха. Мин была Германияҕа баарбын, кэргэним Германияттан сылдьар. Аха, икки оҕолоохпут. Онтон бэйэбит Кытайга олоробут. Э, бу именно э, Кытай били хаҥа аһыллан, дьэ наконец-то диэбиккэ дылы үс сыл кэнниттэн бу үөрэ-көтө манна көтөн кэллибит. Кэргэним дьонун көрсөн, бириэмэ таара сынньана. Уонна билигин Кытайга как раз туох хаҥа дьыл буолан бары сынньана сылдьаллар. Билигин отпускабыт буолан манна кэлэн сынньана сылдьабыт. Үчүгэйди. Биһи Кытай аһыллыбытын эмиэ үөрэ уонна куттана истибит, тоҕо диэтэр аһыллыбытыгар элбэх турист кэлэр да. Оннотон санаан көрдөххө, эһиги үс сылы быһа локдаун оҥордоххут тиһабыллан, ол иһин билигин үөрүүнү көтүүнү кытары аһырыттахха. Мин кэргэним эмиэ Кытай төрүттээх. Аха. Дьоно маамата Шанхайтан, аҕата Шандong. Аха, гынан баран Тайваньҥа олорбуттар, онтон Тайваньтан. Аха. Ол иһин бу Национальный дьиэ кэргэн Кыһыл Аха, баракка кыһыл кэтэн олоробут. Алена кыһыл кэппэтэххин. Аха. Ол иһин онтон хайдах Кытайдыы Алена кыратык кэргэнин хаҥарар, кытайдыы хаҥарар? өйдүүрүн диэн өйдүүр гынан баран кыратык хаҥарар. Кини тоҕо диэтэр кытай тылын үөрэппэтэҕэ, үлэтинэн үксүнэн да, ону компаниятыгар үксэ кытай кытайдар была бары английскайдыы хаҥараллар дии, ол иһин оннук үксүн английскайдыы хаҥарар, но кытайдыы өйдүүрүн өйдүүр. Кыратык М. Оҕолорум Сөп, сөп, сөп. Ото оҕолору? хас тылынан хаҥараллар. Аа, Кытайдыы, нууччалыы, аа, английскайдыы уонна немецкайдыы. Сахалыы ин кыратык билэллэр, өйдүүллэр гынан баран наһаа наһаа хаҥарбаттар. Аа, Кытайга олорор буолан үксү хаҥарар тыллара китайскай, ол иһин былаана туох кытайдыы үксүн, английскайдыы уонна үчүгэй хаҥараллар. Аха. Холобур, эйигин кытары Мин Чуолаан кинилэри нууччалыы кытта сахалыы били кэпсэтэллэр, хоруйан араара өйдөһөллөр? сатыыбын. Мин кинилэри кытта нууччалыы кэпсэтэ сатыыбын. Оттон кэргэним былаана немецкайдыыр и ол ол эбэтэр английскайдыыр. Оттон икки тылы. Аха. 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 Мин мин оҕолорум эмиэ уолум кытайдыы хаҥарар үчүгэйдик. Зато биһи нуучча тылбыт мөлтөх. Мин кинилэри кытары сахалыы эрэ кэпсэтэбин, кэпсэтэ сатыыбын. Дьиҥинэн кыыһым нууччалыы хаҥарара үчүгэй этэ даҕаны билигин уже төттөрү-таары олох большая линия диир улаата уочарат. Оннук диэби Инне вопрос кирда кыргыттар төһө үчүгэйдик кытайдыы хаҥараабытай дии. Үчүгэй баҕа дии. Биһи Мин билигин бу холобура биһи манна кэлбиппит 16 сыл буолла. 16 сыл буолла. Аха. Мына мин буллаҕына холобура бу повседневный кэпсэтэр тылым миэхэ китайскай курдук буолар, потому что кэргэним китаец буолаа дии. Манна бу куоракка холобура иностранецтар да уһуктар. Ол иһин бу хаамай кэпсэтэр дьонум оттон телефонунан эрэ нууччалыы кэпсэтэбин, сахалыы кэпсэтэбин. Үгүс уолбун кытта нууччалыы сахалыы кэпсэтэбин. Аха, уонна үгүс туттар тылым китайскай буолан мэһэнаабар китайскай тылым олус диэн туох диэханыыбын, оттон үчүгэй диэханыыбын. Блин, английский быттааҕар үчүгэй уже. Аха. Мин была международная компания үлэлиибин, онно былаана били Кытайга фабрикалары кытта үлэлэһэбин да, ол иһин хин биир хайдах да кын Кытайга олорор буоллахха китайскан үчүгэй буолуохтаах, үлэлиир буоллаххына дии. Ол иһин китайскай мөҥү үчүгэй, үчүгэй диэхэнэбин. Аха. Свободно туох наадабын барытын быһаарсабын, барытын хаҥарабын, үчүгэй. Ааҕабын, аха, Ааҕаҕын? Оттон, конечно, китайскай тылга ыннырык элбэх иероглиф дии. Хэп. Ча аҕыһуонча тыһыынча дуу, если не ошибаюсь, хэп. Ону буллаҕына, ону оччо элбэх иероглифы иһин билбэккин буллаа дии. Но основной бу күннээҕи туттаргар, үлэҕэр туттаргар ити иероглифтары ааҕабын. Куруук хуруйсубут Онно билими ханаабар хаамай ыарахана диэн иероглифы маннык илиигинэн суруйуу. Төһө да биһи бу сыл үөрэммиппит иһин, билигин кэлэн миэхэ туох эрэ диэн текст эттэхтэрин, ону суруй диэтэхтэрин умнуохпун сөп бу ханнык бу кэнниттэн ханнык черточка диэн да. Билэбин бу төбөбөр баар бу иероглиф, ол гынан баран маннык суруйарбар ханнык эрэ черточкатын умнуохпун сөп. Ити олох кыра эрдэхтэриттэн прививайдыыр навыктара эбит. Олох ынырыктык дьарыктаналлар кытта. Ол иһин улаатан баран дьарыктаныах диэтэххэ, ити навыкка олох кыдьык уһулуччу олох бэриллэн туран дьарыктан хабаҕар табыллыа, ол гынан баран үөрэх курдук бу бэриллэр бириэмэнэн дьарыктаннахха мин санаабар олох полностью усвой усваивайдыырга ыарахан диэн аха олох постоянно Буолан оннук илиинэн наһаа хуруйбаккын дии, үксэ барыта телефон, эбэтэр компьютер, ол иһин буллаҕына пианины туттаҥҥын, холобура, несчас наадалаах иероглифкын булаҕын дии. Компьютерга, телефоҥҥа. Аха. Мин эйиэхэ эмиэ пианино туттаммын суруйбутум. Үөһээбэр эмиэ пианино туттаммын саҥа дьылынан суруйдум уонна сөбүлэһиэхпин баарабын. Мин күн аайы иероглиф суруйбутум, суруйбутум уже чэбиэхчи иероглиф кэнниттэн бастакы иероглиф уже умнуллубут диэбит курдук. Аны онно эргиллэн кэлбитим уже тугу да өйдөөбөт ханнык этэ хайа барыахтаах. Суруйуохха наада. Оччоҕуна били иҥэр. Или туох диэн бар дии? Запоминание руки диэн бар дии. Били элбэхтэ суруйбут автоматом суруйар. Аха. Ну, тренировкалыахха наада оччоҕуна хайыы былаанча иһин өйдүүрүм буолуо. Иһин өйдүүгүн. Аха. Онно кырдьык кыра эрдэхтэн кыра эрдэхтэриттэн элбэхтэ көрөн уонна илиинэн суруйан онно төбөҕөр хаалара буолуо диэн эмиэ. А Ханнык куораттарга олорор Куораттарга бастатан туран, биллэн туран ЦЦК, биһиэннэ үөрэммиппит, ЦЦК куорат. Үөрэнэн бүтэн бараммыт Гуанчжоуга көспүппүт. Гуанчжоуга кэлэн үлэлээбиппит. Ол кэннэ мин Чендуга олоро сылдьыбытым, Ченду диэн куоракка. Онтон туохха билигин билигин Шэньчжэҥҥэ олоробун, Шэньчжэн куоракка. Онтон мин буоллаҕына Чугаспыт аһаа иккиэн Гуандун провинцияҕа барбыт. Мин мин буоллаҕына эмиэ бу ТЦК-га, оттон үөрэнэр кэмигэр түөрт сыл тахара ТЦК-га олорбуппут, онтон көһөммүт Гуанчжоуга кэлбиппит 2011 сыллаахха. Оннуттан бу Дзэйян диэн бу эмиэ соседний куорат буолар, үс час поездка скоростной поездынан айанныгын. Онно бу бу былырыын кэлбиппит по бизнесу диэбит курдук временно пока манна олоробут, но эһиил скорее всего эмиэ төттөрү Гуанчжоулуурбут буолуо. Онон Манна вопростар кэлбиттэр хантан сыдьаадай диэн ыйыппыттар уонна Алена уларыйбыккын аҕай дии көрсүспэтэхпит. Вопростары биһи көрбөт эбиппит манна. Мэҥэ Хаҥаластан Көрүстэхпинэ билбэт эбиппит. Мэҥэ Хаҥалас. Аха. Сергеев Георгий. Көстүбэт эбитчи бу вопростара. Ханан көстөрүй? А бу мин мин көрөбүн ону мин көрдөхпүнэ ыйтан иһиэҕим. Туох диэн ыйтан э атаарыкым уттун эби Алена уонна Лия игирэлэр. Ол иһин иккиэн иккиэн биир сиртэн сылдьаллар төрүттээхтэр диэн этиэхпин баҕарбытым. Уонна үһүс вопроһум эһиги Кытайга кэлбиккит 16 сыл уже буолбут, номнуо буолбут. Онтон төһө уларыйда уонна эһи хараххытынан бу бастакы кэлбит Кытайгыт уонна билигин олорор Кытайгыт туох атыннаахтарый? Мин көрөрбүнэн буоллаҕына сайдыыта олох ынырык түргэн. Олох билигин Кытай урукку Кытай ол биһи саҥа кэлэрбит саҕана хайдах этэй уонна билиҥҥи Кытай олох атыттар. Уровеннара олох атын диэхпин баҕарабын. Билиҥҥи Кытай олох ынырык современнай, высокотехнологичнай дойду буолар. Холобура, оттон Северный Кытайга кырдьык кырдьыбата хараапта, онно хайдыы хайдах баран иһэрэ буолуон билбэтим, ол гынан баран эмиэ биир хаамыынан тэҥҥэ хайдан иһэрэ буолуо диэн сабаҕалыыбын. Аха, холобура манна буллаҕына поездтара диэн обычный поеһы көрбөтөҕүм олох ыраатта. Барыта олох скоростной поездтар, суперсовременный. Онно холобура бу Кытай сайдыытын быһааран этэр биир маннык диэн олох улахан сонун баар. Былырыын таһаарбыттара сонуннарга Кытай билигин өссө түргэн, өссө олох супер мощный туох тута сылдьар диэн поезд. Ити ракеталар көтөллөр дии. Ракеталарга туттуллар технологияны бу поездка туттан эрэллэр үһү. Оччоҕуна холобура биһи бу Гуанчжоуттан холобура Пекиҥҥэ көтөрбүт түөрт чаас буоллаҕына, ол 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 самолетун э ол поеһынан отучча төрдүнчэ мүнүүтэтин Пекиҥҥэ баар буолар үһүбүт. Итинни официально уже новостига таһаарбыттара итинник сонуну, итинник проект ылсан үлэлэһэн эрэллэр диэн. Ити барыта механа Кытай сайдыытын көрдөрөр туох сонуннар была дии. Мин Шанхайга сылдьаммын. аэропортан куоракка кэлбиппин өйдүүбүн. Онно били Шинкансен Маглев туох санааттааҕай? Скоростной 400 километр часка. Де? Куһаҕана диэн ол эрэ тыйасакка сылдьар онно Оннук этэ мин сылдьарбар. Аха. Эмиэ хассыҥы кэлбиккэ Кытайга уже хана дьэ тутулуп. Арта аэропортка диэн тиийэр Шанхайга. Скоростной поезд. Аха. Аха. Мин санаабар Онтон эмиэ аһааттан 16 сыл тухары биллэн туран ынырык диэбит да. Уонна мин туоҕу этиэм этэһэ. Холобура, бу олорорго удобный диэн этиэм этэ Кытайы в том плане, что, допустим, доставкалара ынырык түргэн. Эн онно тугу баҕар хакаастыаххын сөп дии. Холобура, ас эрэ буолбакка, чэ, эм-том буоллун, ол эбэтэр холобура, туох эмит первой, первой необходимости, да, дьиэҕэ туттуллар һээкигин игин барытын приложение нөҥүө хакаастыаххын сөп, оннугун 30 мүнүүтэ иһигэр эйиэхэ дьиэҕэр доставляется гынар аҕалан биэрэллэр. Инникэтэ наһаа үчүгэй диэхиним, потому что атын дойдулар ылан көрдөххүнэ, инник хуох бар да буллаҕына, холобура, хас эрэ чааһынаан иин буолуон сөп дии. Наһаа Кытайга скорость диэн олох туох диэххэ ценится, олох түргэнник доставкалыыллар, барыта хадара түргэн баай. Тугу эмит ыытаҕын, ханнара ыытаҕын эмиэ түргэн баатык доставляется ей курдук. Индикэтин итини наһаа сөбүлүүбүн мин Кытайга холобура. Ага. Түргэн сып-сап четко. Четко ради кооперативно. Ага. Ага. Онтон мин кэнники истэрбинэн буолана омук дьонноро арычча били Кытай наһаа уларыйбыт диэн этэллэригэр уонна омуктарга сыһыан уларыйбыт дииллэр, арыычча мөлтөөбүт дииллэр. Итинник баар. Мөлтөөбүт, сыһыан мөлтөөбүт диэн наһаа диэн уоҕа этэ. Скорее требование ужесточилось диэн этим этэ. Холобура, урут буллаҕына биһи кэлэрбитигэр барыта хадара открытай, бардыгар ханнара холобура бааҥҥа бараҥҥын карта доҥоттороргор туох да документ ирдээмиэхтэрин сөп. Кэллин Оттурдум ханнык баҕар бааҥҥа карта оҥорон биэрэллэр этэ. Ол хаҕана дии. Билигин была проблема. Эн манна үлэлиир визаҕын трудовой карточкаҕын иин көрдөрбөтөххүнэ аккаастыахтарын сөп. Уонна ити визаҕа виза оҥотторуутугар игин билигин эмиэ ити бизнес визаны ин оҥорорго арыы ыарахан буолла мээнэ киһи ылбат. Эмиэ арыы Урут холобура биэрэн биһиэхтэрэ диэн бизнес визаны ылан бараҥҥын кэлэҥҥин манна үлэлии үлэ олоруккун сөп этэ. Выездтыыгын Гонкоҥҥа төптөрү киирэҕин уонна дальше үлэлиигин диир курдук. Билигин былаан хааннык хайа табыллыбата буолуо. Онно хаччы переводугар эмиэ билигин хаччы киллэрдилэр. Барытыгар эмиэ олох ирдэбил, эмиэ документ бөҕөтө көрдүүллэр диэбит курдук хантан кэллэй бу хаччын тоҕо бачча улахан сумманы иһин диэбит курдук. Эрдэттэн заказтааҥҥын игин уларытаҕын. Лимит бөҕө киллэрдилэр. А так буллаҕына сыһыан бу кытайдар сыһыаннара омуктарга диэн ылан көрдөххө олох уларыйбатах диэм этэ. Кытайдар омук хаһан баҕар олох наһаа үөрэ-көтө көрсөллөр. Наһаа үөрэ көрсөллөр, олох туох дииллэрий? Туохтарын барытын ууран туран диэбит курдук. Аха, оннук. Аха. Оннук приветливай баа норуоттар. Народ. Оччоҕо блин, аныгыскы вопрос буоллаҕына, Кытай Кытай уопсанан дойду уонна дьоно эһиэхэ хаамай туох үчүгэй манык өттүлэрин сөбүлүүгүтүй? Холобур, блин, уже этэн аһардыҥ диилии аһаҕастар, үөрэ-көтө көрсөллөр диэн онтон Мин уонна мин өссө тугу этиҥ этэй? Мин санаабар Кытай норуота наһаа спокойнайдар. Холобура, атын дойдулар тэннээтэххинэ игин, хадара наһаа спокойнай, наһаа нервнэйдээбэттэр. Ынырык элбэхтэр дии, балтараа миллиард киһи буоллаха дии. Ону этэргэ дылы хас биирдии киһиэхэ нервнэйдии сырыттаххына диэбит курдуктар. Очераттара айна спокойнай баайдык ааһар. Холобура, ол тест оҥорторорго, билет да атыылаһарга ким да кими даҕаны били аахсыбакка, хайаабакка да бачча элбэх киһиэхэ. Итини мин наһаа сөбүлүүбүн. Хадара спокойнай баалар. Аха. Дисциплиналаах холобура Дисциплиналаах правительство этэрги бараҥыт тест оҥорун. Ким даҕаны онно протестыы барбат. Хорошо, тест оҥорун диэтилэр, значит мы идем диэбит курдук. Аха. Оннуката үчүгэй дии саныыбын. Холобура, манна миттон атын ханаалаах дьоннор кэлэннэр, "Һоох, мин да тест оҥорон баҕарбаппын, протез." А то кэнники, конечно, оннук баар буолбуттара. Бары көрөн билэргит буолуо дии. Но все-таки үс сыл тухары туох да улахан айдаана суох үчүгэй баайдык тулуйан кэллилэр дии. Кэллибит. Аха, айдаана суох. Аха. Инньэ аҕыйах комментарий суруйбуттар Москва кыдьык доставка уһун баҕайытык кэлэллэр диэбиттэр уонна Кытайга сахалар олороллор инньэ Кытай сахалара бааллар дии диэбиттэр оһуохайдаахтар игин истибиккит дуо туох эрэ Аһаа, дэриэбинэҕэ эмиэ ханна олороллор эрэ диэн мин истэ сылдьыбытым инник диэн баар диэн. Ханна эрэ хоту Кытайга баар быһыылаахтар диэбиттэрэ. Биһигини кытта бу сахалары кытта культурабыт, бу хаҥарар даҕаны тылбыт наһаа чугас диэн бэлиэтииллэр. Оттон ол мин санаабар урут олох били маннык көс барыы кэмигэр кэлэн олохсуйан хаалбыт сахалар буолуо. Ону такыдьык интириэһиргээн баран биирдэ эмэтэ ханна эрэ көрөн дуу, кэпсэтэн дуу ылбыт киһи наһаа үчүгэй буолуо эбит. Аха, инник Баҕар Внутренняя Монголия Манна внутренняя Кытайга эмиэ Монголия. баар диэбиттэрэ. Истэ өйдүүбүнэ. Аха, ити хоту түргэр. Атаат көрсөрүн көрсө иликпит. Аха. Алена камераҕын кыратык кэннигэр ыытарын Отон хайдах эрэ маннык маннык көстөҕүн. Или Вероника Алена. Кыратык Маннык да? Арычы бу билен ордук. Аха. Ардыр ыраатыннаран биэрду. Аха. Аха. А инник инник үчүгэй. Онтон бия туга теңетэй Кытай уонна уопсанан Кытай норуота эйигин тугунан завоевывайдаата сүрэхтэн тутта. Оттон мин санаабар маннык диэҥҥэ итэҕэйэбин. Холобура, киһи маннык внутренний өттүнэн духовно да сибээс диэҥҥэ итэҕэйэбин. Хайдах эрэ бу холобура кэргэммин атын да хайдах диэххэ сөбүй? Холобура кини атын омук, мин атыммын, ол гынан баран тыла суох холобура өйдөһүөхпүтүн сөп диэбит курдук. Хайдах эрэ маннык внутренняя туох баар, связь. Аһаа, ол оломну таайабын. Хайда эрэ дууһабыт чугас быһыылаах. Инник диэн этэбин. Иннэ мин санаабар культурнай туох диэн наһаа улахан оруолу оонньообото буолуо. Бу диэн. Аһаа. Именно духовный связь диэни хайда эрэ көрөбүн. Свой человек диэн быттан учугэй. Мен буолана кэргэммэр наар күлэн этэбин. Мин Кытайга хаста да бардаҕым аайы миигин наар албынныылар этэ хаччыга диибин. Ханна эрэ тугу эрэ таһырдьа атыыластахпына эбэһээт ханна эрэ хаччыбын сымыйа хаччы биэрбит Ха, буолаллар. итинник кырдьык баар, Аха, баар ити оннук буолар буоллаҕына этэ мин наар санаабар туох туристическай Приграничнай куораттарга баар. Ити Хайхы туристическай туохтар куораттарга. А, элбэх туристар ин кэлэр туохтарга куораттарыгар инник баар. Бу мин олорор куораппар Шэньчжэҥҥэ иҥин наһаа инник буолбатах. Ынырык безопасный. Холобура даже түүнүн оҕотох тахсаҥын таксига олорон бараҥҥын ханна баҕар бараҕын. Ким да эйигин тыыппат, туох да атаҕастабыл суох. Ити өттүнэн бу холобура туох арҕаа Кытай, Южный Китай дии, наһаа безопасный өттүнэн. Кытай үрдүнэн миһаабар эмиэ быдан туох быһылаах. Атын дойдулары кытта тэннээн көрдөххүнэ, холобура биһи манна биир бэйэбит передача устааччыммыт эмиэ араас омуктартан ити безопасность туһунан интервью ылбыппытыгар бары ник кииллэр Кытайы хайгыыллар. Холобура Францияга оннук буолбатах эбит. Французтар олох олох кутталлаах баҕайы диир. Ханнык баҕар туохха момеҥҥа кэлэн эйигин уоруохтарын халыахтарын сөп диэбит курдук да. Мин мин холобура Франция туһунан инник киэни истибэтэҕим холобура онно соһуйбутум эрэ диэбит курдук. Аха. Аха. Иннэ Кытай сахалара бааллар диэбиттэр. Так, өссө көрөн эрэ Аа, сабыылаахтар табыллыбата буолуо барарга уйгурдары курдук атаҕастыыллар үһү одьа. Аа, уйгурдар вопростара аһаа мин санаабар Политическай арыыча соҕус. Аха, ол иһин ону ону биһи пока тыыппаппыт буолуо. даҕаны истэ сылдьабыт. Уонна хайдах хаҥа дьылы бырааһынньыктаатыгытый диэн вопрос баар. Хаҥа дьылыттан наһаа үчүгдүк эмиэ хотугу Кытай традицияларынан көрүстүбүт. Холобура, мин дьиэ кэргэммэр наһаа элбэх традициялаахтар, наһаа элбэх обычайдаахтар. Уонна бу холобура провинциянан эрэ традициялара обычайдара араас буолбатах. Манна холобура Кытайга уопсайынан биэһин алта норуот олорор дии. Биэһин алта норуот олорор, онтон үгүстэрэ 92 бырыһыана хан ханзу, то есть ханьцы, Аха. Уонна бу хаалбыт аҕыс бырыһыан аҕыйах ахсааннаах норуоттар буолаллар. Хас биирдии норуокка бу биһиги холобура саха норуотун курдук эмиэ туспа культуралаахтар, туспа тыллаахтар, туспа обычайдаахтар. Аха, ону холобура мин кэргэним хан буолан уонна бэйэтэ хоту Кытай буолан биһи ол традициянан в основном көрсөбүт хаҥа дьылбытын. Холобура улаҕана чэ бэлэмнэниитэ диэтэххинэ эмиэ генеральнай уборкаттан саҕаланар. Биллэн туран туох баар наадата оһуохай кэлбитин барытын баҕаттыыбыт, барытын хомуйабыт, сууйабыт диэбит курдук уонна дьиэбитин кыһыл дьүһүннээх атрибуттарынан киэргэтэбит. Бу холобура бу дии кыраҕытта. Фонарь Көстүбэт. көстүбэт да? Оһох көстүбэт? Фонарь. А, фонарь турар да? Аха. Аха. А, көстөр, билин көстөр. Хайыбыт уонна буоллаҕына туох бу маннык туохтар бааллар. Бу фу диэн тылы билэҕит дии? Иероглиф. Бу маны буоллаҕына аҕыгар хайаан да маннык таннары диибит. Бу хаҥа дьыл хаҥа дьыл бастакы күнүгэр холобура бүгүн ыйаатыбыт тахсаммыт Тау фу диэн буолар. Тау диэн буоллаҕына ити иероглиф икки значениялаах ол курдук хас даҕаны переводтаах. Ол курдук тау диэн буоллаҕына холобура тау фу бу таҥнары ыйаммыт фу диэн да ол ата таҥнары ыйаммыт дьол диэбит курдук. Уонна буоллаҕына тау фу диэн дьол бу дьиэҕэр киирэр диэн. Тау диэн тау лайла. Ол иһин маннык Хайаан да барамын иероглиф. Онтон повседневнай олоххо маннык тутталлар. Бу бу бөттүнэ. Аха. Биир эмиэ традиция буолар диэн курдук. Уонна буоллаҕына туох баар этэй? Пельмень астааһына самое главное. Ити Кытайга бары мин санаабар астыллар быһыылаах. Дьэ бары сынньанан, били дьиэ кэргэнинэн түмсэн, воссоединяйся буоланнар үчүгэй баатык пельмень оҥороллор. Аны пельменнэрэ барыта били туох в виде старинных китайских денег диэбит курдук һэ. Аха. Нэн элбэх пельмени оҥороҕун оччонон үчүгэй. Бырааһынньык күн бырааһынньык били праздничный ужиҥҥа аһаан бүтэри охтаахтын пельменин. Оттон төһөнү, конечно, төһөнү кыргынан аһыыгын, ол гынан баран пельменин ордуохтаах диэн, ол аата буллаҕына баайын ордуохтаах уонна бу кэлэр сылга изобильный сыл буолар диэн. Эмиэ Аха. Уонна ол биир пельмеҥҥэ холобура кистибит. Ол монетканы холобура бу дьиэ кэргэммиттэн кимҥэ түбэһэр, ол кини буоллаҕына бу сылга дьэ улахан туох күүтэр диэбит курдук. Ситиһии күүтэр. Оннук итэҕэйэллэр. Аха. Аха. Аха, уонна туох уонна холобура биир а Лапса? Лапса? Ол ол билбэтим оннук хоту кытайдарга оннук диэн суох. Лапсаны иһэбэт бу оттон баҕар шампуҥҥа эҥин киллэр эбитэ дуу? Шампунна Аа, да. пельмень. Ага. Балык хайаан да баар Балык, балык. Балык диэн оттон буолуох туох баай дуол туга буллаҕа дии. Туга дииллэр этэй. Символа. Аха, хайаан да балык баар. Аха. Аха. Уонна туох баар этэй? Бу бастакы күҥҥэ бүгүн холобура биһиэхэ бэҕэһээ ылбыппыт сөп. Саҥа дьылы. Бүгүн бастакы күн. Бастакы күнтэн бэһис күҥҥэ диэри туох диэн мусоры таһаарыа уохтааххын дииллэр. Ол ат эмиэ эмиэ долгун таһырдьа таһааран быраҕан курдук да. Аха. Уонна өссө рекомендует не мыться. Аһаа сууну тарахтаны уохтааххын диэбит курдук уонна буоллаҕына аа үөһээ үрдүккэ тахса сатыахтааххын диэн ол билин тахсан холобура күүлэйдии барардаххына ханна эрэ хайаҕа тахсыаххын сөп дии тахсыаххын сөп ол аата эмиэ үөһээ сайдыыны аһаа аһаа биһи билин холобура вертолетунан көппүппүт олох даҕаны оннук возможность курдук. Аха, наһаа үчүгэй туох буолар. Эмиэ биир биир традиция курдук буолар. Аха. Уонна Онтон Уонна бу сылга төрөөбүттэргэ холобура маннык общепринятай приметалар бааллар. Онуттан ким да маннык бэйэ-бэйэлэригэр наһаа кэпсээбэттэр гынан баран бары билэллэр диэбит курдук һэ. Холобура быйыл биһиги бу эдьиийбинээн биһиги сылбыт кролик сыла. Кролик сыла. Ол ол онно холобура ити сыл олата биһиэхэ буоллаҕына наһаа үчүгэйдик маннык охсуон сөп, то есть ситиһии кэлиэн сөп, эбэтэр буоллаҕына негативнай өттүнэн эмиэ киириэн сөп диэн. Ол иһин былаана негатив бэйэбитин харыстаныахтаахпыт. Ол курдук холобура бу курдук туохтар атыланаллар специально поястар бааллар араас. Эмиэ бу харысхабыл да курдук, эҕэрдэ да курдук, ону маннык искэр баанан бара сылдьаҕын. Ити хаҥа дьыл күнүгэр. Уонна буоллаҕына холобура ис таҥаһын эмиэ кэтиэхтээххин, наскыгын кыһыны кыһылы кэтиэхтээххин. Аны ини барытын бэйэн атласпаккын, ини аҕа хаастаах киһиэхэ билиэхтээх. Хэп. Аха, онуттан мин мин особенно кытай кэргэннээх киһи буоларым быһыытынан тутуһабын диэбит курдук. Аха, уонна аан таһыгар маннык атрибуттары уураллар. Хэп, холобура бу кинжал дуу, туох меч дуу, ча быһах дуу маннык символичнай бу эмиэ харысхабыл буолар. Холобура быһыл төрөөбүттэргэ диэн да. Аха. Уоннаттан фэншуйунан элбэх паа киһи эмиэ туттара буолуо диэн просто ол сылтан тутулга оһох. Батта. Оннук. Вот эти кинжалы тоҕо ууралларый? Ити эмиэ харыстыыр холобура итинник куһаҕан тыынтаан куһаҕан куһаҕантан диэн. Бу быһылга особенно холобура биһи бу кроликтарбыт ол иһин биһиэхэ сыһыаннаах сыл буоларынан хибээстээн инник харыстанабыт диэбит курдук. Аха. Ото маны кыһыл бааммакка быаны браслет курдук бааны сыдьахтаах бааналлар эмиэ. Оннук эмиэ. Аха. Мин кэргэним былырыын этэ, тигр хылыгар этэ. Балин бу бүгүн дьабыстаары бэлэмнэнэ аһыдьырын тыгытын Эмиэ табыллар булан сылы быһа кырдьык кэтиэххэ наада ол оннук өссө үчүгэй буолар харыстыыр диэбит курдук. Так, вопростар киирбиттэр үһү. Эһиги чааһынай дьиэҕэ олороҕут Кытайга Квартираҕа мин биһиги квартираҕа олоробут. Чааһынай дьиэ Чааһынай дьиэ диэн баарынан баар гынан баран мегаполиска аҕыйах. Ото баар баарынан, конечно, баар да, но үксэ барыта били куорат центрыгар игин барыта туох улахан үрдүк дьиэлэр небоскреб. Манна Оннук Ага, полтора, полтора миллиард киһини Аха, барытын чааһынай дьиэҕэ олорор сирин тугун коттеджин ол аҥардастуга да олох Этимэ, аха. Сан-Франциско таһаам улахан проблема биһиэхэ дьиэтэ суох дьоннор ол тоҕо диэтэр американецтар идеяларынан блинар чааһынай дьиэҕэ баҕараллар дии мечталара олох конечная мечта бэһэтинэ дьиэ хаһаайына буолуохтаахпын диэн ол иһин барыта биир биир этээстээх дьиэлэр ону ол оннугар холобур этээстээх дьиэлэр туппуттара буоллар дьиэтэ суох киһи баар аҕыйах буолуо этэ диэн Оччоҕуна кытайдар итэҕэллэринэн олороҕут дуо? Наһаа иннин наһаа сөпсөйүөм суох этэ. Бу именно Кытай биһи ылбыт кэлэр диэн дии. Фэншуйунан этиэххэ сөп. Мин санаабар ити именно Кытай хаҥара дьыла диэн буолбатах. Холобура биһи сылбыт кэлэр фэншуйунан фэншуйу ол фэншуйуттан кытайдар эрэ итэҕэйэр диэн буолбатах була дии. Фэншуйга элбэх киһи итэҕэйэр, ону фэншуйунан харыстабыл курдук итинник хайыахха сөп дии саныыбын. Оннуттан биллэн туран бэйэбит Саха сиригэр улааппыт, Саха сиригэр төрөөбүт буоламмыт сахабыт сиэрин-туомун иһин биир тутуһа сылдьабыт. Оннуттан билигин именно бу Кытай хаҥа дьылын көрүстэхпит дии луннай календарынан. Уонна ол иһин бу норуот тугун эмиэ убаастааммыт туох приметаларын обычайдарын тутуһа сатыыбыт. Ага. Уонна уопсайынан сайдарга, билэргэ, көрөргө даҕаны үчүгэй дии саныыбын. Билиэт түнэн батта. Тем более олорор сиргитигэр кыргыттар уже 16 сыл Кытайга олороллор онон оннугу тутуспатахтарына дьикти буолуо дии Ол дойду культуратын иһин биир барытын хайыахтаах булан дии, убаастаан тутуһуохтаах булан дии приметаларын игин. Уонна өссө биир вопрос сахалыы сахалыы атрибуттааххыт дуо дьиэҕитигэр харыскал игин төһө сэҥээрэ көрөллөр Сэҥээрэллэр ыалдьыттыы кэллэхтэринэ эҥин көрдөрөөччүбүт холобура да Онно ити атрибут. Биһи манна холобура туох Кытайга саха диаспора буоламмыт бэйэбит бу Гуанчжоуга ыһыах тэрийэбит. Ол ол онно дьэ бу ыалдьыттар араас дойдуттан барытыттан кэлээччилэр. Ол ол онно бары түмэммит сахалар ким дьиэтигэр туох киэргэллээҕий, туох харысхаллааҕый, туох атрибуттааҕый барытын аҕалан үчүгэй баайдык маннык выставка курдук урабыт. Аха, ону кэрэхсииллэр, сөҕөллөр, хайыыллар, интэриэһиргииллэр диэбит курдук. Бэйэбит культурабытын атын омуктарга тиэрдэргэ диэбит курдук туттабыт. Ол үчүгэй баҕайы. Былырыын улахан Былырыын этэ дуу? Уонна өссө? Былырыын этэ. Икки Былырыын пандемия буолбута дии. Или вспышка буолбута Гуанчжоуга. Аха, икки сыллааҕыта. Икки сыллааҕыта эбит оччоҕуна, аха. Пандемия кэмигэр кынан баран бу Гуанчжоуга буолла диэн өйдүүбүн киһилээх. Аха. Аха. Өссө биир вопрос. Сахалыы итэҕэли олоххутугар төһө Тутуһаҕыт? Төһө тутуһаҕыт диэбиттэр Тутуһан баҕаллаа дии. Хахалыы холобура айылҕаҕа тахсарбытыгар хайаан да алаадьы оҥороммут баран айылҕабытын аһатабыт. Дьиэҕэ киирдэхпитинэ, хаҥа дьиэҕэ киирдэхпитинэ холобура эмиэ боруобутунан эргиэ сылдьаммыт дьиэбитин араастыыбыт. Аха, уопсайынан наадалаах кэмҥэ туттабыт. Холобура ыһыахпытыгар эмиэ биллэн туран Алгыс. аһатабыт. Алгыс туох баар дии обычай тутуһабыт диэбит курдук. Аха. Сахалыы курдук эбиттии диэбиттэр, только быһах уол харысхала, кыптыы кыыс харысхала сахаларга диэбиттэр. Хас сааскытыгар омук сиригэр көспүккүтүй диэн вопрос киирбит. Уоннаҕа суон диэн чэ хүрбэ хүрбэбитигэр эн көспүт дии. Э уох. Хүрбэ. Аха. Уже студенны сылдьан, студенны сылдьан барбаххат. Аха. Саха чулуу кыргыттара диэн баран элбэхтэрин өрө көрдөрбүттэр. Наһаа үчүгэй дии диэн ким эрэ хайҕаабыт. Ыһыахха Ыһыахха холобура бу ааспыкка тэрбиппитигэр где-то 130 104 киһи кэлбитэ. Холобура бу сахалар Гуанчжоуга уонна бу чугас куораттарга олорор сахалар кэлбиттэрэ, ону таһынан араас омуктар элбэх паайы араас омуктартан ыалдьыттар кэлбиттэрэ. Холобура, Германияттан, Францияттан, ханнык дойдулар өссө бааллар Уопсайынан элбэх Эбит сахалар аҕыйахпыт буолла диин хааннык элбэх уоппутча 34 киһи буолуо хаамай элбээбитэ. Ону таһынан ол туохтара холобура сүүстэн тахха киһитэ ол барыта атын омук туохтара кэлбит. Наһаа үчүгдүк ааспыта. Спортивнай хахалыы били национальнай туохтары оҥорторбуппут, күрэхтэһиилэри ыыппыппыт. Онно олох активно кыттыбыттара, бириистэри бэлэхтээбиппит. Наһаа сэҥээрэн үөрэн аҕай барбыттара. Уонна холобура, өссө тэрийэрбит буоллар, мин санаабар, кэҥээтэ кэҥээн иһиэхпитин сөп дии саныыбын. Хас Аха, үчүгэй баайда. Үчүгэй баайдык ааспыта. Былырыын уонна бастакытын Министерство внешних связей дьэ күүс-уох буолан көмө көмө хайаабыта дии. Буолбута биһиэхэ. Уонна маннааҕы Российскай генконсульство консула кытта кэлэн эҕэрдэтин эппитэ. Ил Дархан Николаев эмиэ хата үчүгэй баайдык эҕэрдэ тылын тиэрдибитэ. Сурук аха, уонна ол Саха Саха сирин представительствота Пекинтэн эмиэ кэлэннэр кыттыбыттара. Онон бэйэбит эрэ буолбакка, арый маннык правительственнай соҕус курдук уровеннаах ааспыта. Аха. Аха. Онтон холобур саха диаспората Кытайга диир буоллахха провинциянан элбэхтэрэ буолуо дии Кытай улахан буоллаҕа дии ол иһин бары бары бииргэ түмсэрбитигэр иһин бир ыарахан онон холобур иһин бир бары бэйэ аатын билсэҕит дуу хайдах тус бииргэ туора WhatsApp группата WeChat WeChat группата бу холобура конечно аха тиһэпкэ таҕан Кытай ынырык улахан ол иһин буллаҕына биһи бу WeChatка Гуандун диэххэ сөп туча буолсана бу Южнай Кытайга олорор сахалар группалара бар. Сахалар Гыжы диэн, Гуанчжоу диэн гынан баран онно бу Гонкоҥҥа олорооччулар, Шанхайга, Шэньчжэньҥа бу чугас манна олорооччу туохтар сахалар бааллар. Ону таһынан группа эмиэ бу хоту хоту олорор сахалар кинилэр эмиэ баар. Олору кытта, конечно, били Ыраах баайы. Ол иһин бу биһиги бу гондоннар холобура землячество оҥорооччубут, хороҕор барылар кимҥэ эбит бириэмэлээх була көрсөбүт, иһин диэбит курдук бу именно Гуандун провинция. Аха. Оннук кэпсэтэбит, хибэспитин тутабыт. Онно мин бу көрдөхпүнэ, холобура бу Гондун провинцияҕа үлэлии олохсуйа кэлбит хахалар элбэхтэр диэн көрөбүт. Хотугуга булла элбэх паай студеннар, араас университеттар үөрэнэ били аҕыйах кэмҥэ кэлбиттэр эбэтэр та билбэтим баҕар сорохторо үлэлииллэрэ буолуо гынан баран үксэ студеннар үс олохсуйбут өттүтэ хайда эрэ быттыар курдук көрдөхпүнэ аха Соҕуруу диэки тардыһарда. Гонкоҥҥа сахалар элбэх Гонкоҥҥа сахалар элбэхтэр дуо? аҕыйахтар. диэн вопрос. Мин билигин билэрбинэн оттон Икки семья баар 5-6 саха баара буолуо. Уонна аҕыйах Гонконг потому что уровеня туох буолла дии үрдүк таһымнаах уонна дьиэ арендалыыдара вопсана сыаната барыта ыарахан Гонкоҥҥа. Оннук диэбит А онно оннолорго холобура ID надо булар гонконгскай. Бу холобура Россияттан сылдьар биһиги граждан гражданнарга Гонкоҥҥа киирэргэ икки нэдиэлэ безвизовый режим биэрэллэр. Ол иһин холобура ыарахаттардаах онно баран олохсуйуох диэтэххэ. Эбэтэр үлэ баран хайахха сөп буолуо дии. ID оҥотторуохха сөбө буолуо хайдах эмитэ. Аха. Оны кырдьык хөпкө таан бile уровеньнары үрдүк буолан биир жыһыанаҕа кып-кыракый хос Чэ, холобура, мин обычный алтуон квадраттаах холобура квартираны центртан аһара чугас аһара ыраах буолбатах холобура суумматын эттэхпинэ дии 400 тыһыынча холкуобайынан буолуон сөп. 400 тыһыынча это биир, биир ыйга 400 тыһыынча буолуон сөп. Онтон эн ханна эрэ ып-ыраах олох Гонконгтан, центртан ынырык ыраах икки чаас айанныыр, балтараа чаас айанныыр сиргэ олордоххо онно иһин удаммыыр соҕус сыаналар бааллар. Гынан баран российскай стандартынан иһин биир иһин ыарахан. Холобура 100 тыһыынча, 120 тыһыынча да за аренду биир ыйга анньык курдук буолар. Онно кып-кыра квартира. Уонна алтуон, алтуон. Квадратуралара кып-кыракый. Аха. Да. Туох вопрос киирдэ эмиэ Кытайга билигин көһөргө олорорго туох Кытайга билигин көһөргө туох нааданый? Аха. Билэр Оттон бэлэм буолуоххун дойдуга баран олорго. Аха, оттон Лия ити туох өттүнэн этиэххин да? Өссө тугу этэҕин Лия? Оттон мин маннык диэм этэ холобура хайаан даҕаны биллэн туран подушка безопасности баар буолуохтаах. Уонна Кытайга кэлэр буоллаххытына бастатан туран китайскайы билэргит ынырык улахан оруол оонньуо диэн Маннык эбэтэр тун бэйэҕит бизнестаах буоллаххытына онлайн ыытар буоллаххытына улахан охсуу уһуга буолуо. Аха, онтон манна кэлин үлэлиир, үлэ булан манна олохсуйар тустаах буоллаххытына кытай тылын билэр мэһэнаалар олох хаан важный диэн Онон кытай кытай тылын саҕалыахха наада. Онорго үчүгэй туох диэн сүбэ. Билигин кытай тыла олох улахан приоритет манна биһи оскуолабытыгар холобур мин уолум кытай детсадыгар сылдьар ону начальнай школаҕа детсадка хинчэ биэһэн бырыһыан биэһэн бырыһыаҥҥа азиат оҕустар уонна маҕан оҕолор онтон уже начальнай школа тиийдэхтэринэ сороҕу класстара барыта маҕан оҕолор оннук оннук кытай тылын үөрэтэ сатыыллар олох хайылар эбит кытай тылын олох ыаналыыллар кытай тылын билэр наадалаах наһаа үчүгэй Онтон бу пандемия вопроһугар ровно киирээри турбутум. Бу биһигиттэн уже ыйыталастылар. Пандемия эһиэхэ хайдах ааста? Саамай тон Кытайга аан дойду үрдүнэн мин санаабар ыарахан үс сыл буолуо. Ыарахан үс сыл диэн сабыллан олорор А так, в принципе, эһиги били бастаан Оттон үс сыл ха ити кырдьык эн этэрингэр сөһөбүн, потому что үс сыл Кытайга олороҕун, ханна да барбаккын, ити өттүнэн ыллаххына кырдьык ыарахан этэ. Холобура, дьоҥҥун көрсүбэккин, төрөппүттэргин көрсүбэккин, чугас дьоҥҥун дии. Ити өттүнэн ыарахан этэ, гынан баран, туох диэххэ сөбүй? Бастакы икки сыл Кытай. ковид хаамай кутталлаах коварнай туохтарын этэй били Штаммыттан. Аха. Дельта. Ити дельта наһаа смертоносный туох варианнара этэ дии. Итини кырдьык Кытай бу ынырык күүскэ үлэлэһэн политику нулевой терпимости дии. Кытайга оннук этэ. Бу үс сылы үс сыл тухары быһа. Стерильность. Кытайга туох буолуохтаах диэн политика этэ дии. Благодаря вот этому бу элбэх баай киһи өлбөтө диэм этэ, потому что бу Кытайга хаастаах дьоннор ынырык элбэхтэр. Примерно 19% населения, 19 бырыһыана да, 250 миллион киһи кинилэр бары 70-тан 60-тан үөһэ саастаах дьон. Ол иһин былаана ити инник күүскэ тутаннар элбэх өлүүттэн куотуннулар дии саныыбын. Уонна икки сыл тухары ол бу үһүс сылы кэпсиэм хайдах ааспытын, но бастакы икки сылга биһи манна обычный олоҕунан олорбуппут. Маска кэтэрин кэтэр этибит, тест туттарбап этибит наһаа часто, но ханна эрэ спуска буоллаҕына онно тест туттарааччыбыт. Но бастакы сыл обычный олоҕунан олорбуппут в безопасности. Вирус диэн суох этэ Кытайга. Онтон бу үһүс сылга 2022 сылга омикрон вариант кэлэн омикрон били заразныһа үрдүк буолан бу куоракка вспышка буолар, ол куоракка вспышка буолар. Ол иһин бу Шэньчжэҥҥэ холобур мин бэйэм олорор куораппын кэпсээтэхпинэ февральтан саҕалаан күнү быһа ПЦР тест оҥорор эбит. Күнү быһа. Онтон Шэньчжэҥҥэ 18 миллион киһи олорор. Ону ханаан көрдүү 18 миллион киһи күнү быһа тыас оҥорор. Инник гынаннар кинилэр туталлар была холобура бу хыстыбыт киһини сразу булаллар, сразу баллар, контактнайдары сразу карантиннаан кэбиһэллэр, аны туран биир квартираны хаппаттар сыалай подъезды ылан хабан кэбиһэллэр. Онон вирус тарҕатара олох шансов нет. Оннук Конечно, ол Ол тест оҥорбуккун кэннэ буллаҕына хайыыр маннык QR кодкар көстөн кэлэр. Бу тестың 24 час иһигэр оҥорбуккун, эн доруобайгын. Ол иһин бу холобура торговай туохха киириэххин сөп диэн да. миэстэлэргэ барыаххын сөп. Аха, хорохторго булаҕына 24 час иһигэр, хорохторго 48 час. Аны ол тестың 48 частан уһаада даҕаны киллэрбэттэр. Ол иһин ити күнүн общественный транспортынан сылдьыбаккын барыта хааччах буолан ол иһин ким да эйигин вынуждайдаабат хайаан да баран тест но бэйэн билэҕин эйиэхэ наада буллаа дии онно манна ол иһин бараҕын тест аха оннук курдук аха онно контроллаан олордулар үс сыл быһа оннуттан махтана саныыбын ити бастакы киһилгэ кырдьык үчүгэйдик тутаннар этэҥҥэ олордохпут диэбит курдук Аха, оннук курдук этэ. Манна биһиэхэ оо били бары барда хаос Ну, кырдьык, бары курдук этэ. Хаос буолбута, балыыһалар им били тоҕус толорор дии. Италияны атын дойдулар эмиэ Россия да. Ол бириэмэ Кытайга спокойная жизнь. Мин өйдүүбүн мен холобура 2020 сыллаахха манна олох били туох эпидемия буола турдаҕына оҕобутун куоттаран Россияҕа дьүүппүт. Ол кэнниттэн били онтон Россияҕа метр барбыта дии. Мартка спокойно оҕусута, онтон мин хайын уолбун ыла барарбар уже но эпидемия эмиэ саҕаланан барбыта. Аха, бэйэм эмиэ ыалдьа сылдьыбытым, онно бараммын Россияҕа астыбытым диэбит курдук. Аха. Онтон уолбун илдьэ кэлэрбэр октябрь ый онно били маннык тугун ынырыктык көрбүтүм разницатын хайдах Кытай тэрээһиннээҕин хайдах хомуллуулааҕын, хайдах ынырык үчүгэйдик үлэлиирин уонна бу Россиябыттаах холобура. Аха, манна киирэммин олох кырдьыктыы бэйэбин олох ынырык безопасныйга кэлбит курдук санаммытым һэп. Олох барыта олох продуман этэ. Олох ой, я спасена диye курдук этэ. Курдук этэ. Аха. Манна вопрос киирбит, эһиги дьиэҕитин саба сылдьыбыттара дуо диэн били подъезтарынан хабарга. Шэньчжэҥҥэ биһигини былырыын туох эпидемия хаҕаламмыта сөп. Эпидемия диэн этэбин гынан баран билигин күлэ саныыбын сөп. Хас күн аайы в день сүүстүү киһини булбуттара, били позитивнай киһи буолбута. Сүүс эрэ киһи. Куоракка сүүс эрэ киһи, ону ыланнар сыалай куораты локдаун. барытын хабан кэбис. Сыалай куораты сүүс киһиттэн биир күндэ сүүс киһи позитивный. Онно булаана 5 неделя тухары хаба сылдьыбыттара. Биһиги гардаммытын уонна икки неделя тухары ханна да тахсыбат этибит дьиэбититтэн. Дьиэҕэр олороҕун икки неделя быһа. Онтон уже более или менее буолбутун кэннэ гардаммытыгар тахсар этибит. Гынан баран 5 неделяны быһа олорбуппут. Ханна да куорат Мин Россияттан кэлбиппэр миигин маннык опечаткалаан кэлбиттэрэ дии. Россияттан кутталаах зонаттан кэлбит диэннэр маннык опечаткалыыллар. Онно олох тахабаккын ханна даҕаны. Продукта заказтаатаххына администрациян, районун администрацията баран аҕалан ааҥҥар уурар. Киирбэттэр. Аха, камералаах камерата? А, Ааҥҥар барытыгар камералаах. подъездка барытыгар тураллар. Ааҥҥар камера Аха, уурбуттара барытыгар дуо? Ону хатаан тахсыбаккын Аха. диэбит курдук. Аха. Аны таҕыстаххына эмиэ уголовнай Аха. эппиэтинэскэ тардыахтарын сөп. Аха. Первал Ол иһин буоллаҕына тарҕатан кээстэххинэ эмиэ ол туох буолар эппиэттиигин бэйэ. Аха. Ол иһин бэйэн бэҕэр буллаҕына эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар былаан дии. Хатанан 12 күн олорбуппут диэбит курдук. Мгм. Аха. Маннык этэ. Ыарахан этэ. Ой, обсерватория Истэргэн ыарахан этэ. эмиэ хайыллар этэ, хаайыллар этэ бастаан. Ровно Россия барарбар түбэспитим, икки нэдиэлэни быһа Российская обсерватория олорбутум һэп бастаан. Наһаа эрэйдээх этэ дии. Онтон кэлэрбэр аны Китайская обсерватория олорбутум. Анан тестым эмиэ положительный буолду. Билбэтим иккистээн хаппытым дуу или тест сыыһа көрдөрбүтэ. Ону балыыһаҕа ыыппыттар олохтоҕуна алта күҥҥэ. Онтон тестым отрицательнай буолбутун кэннэ кэлэммин хостоон олорбутум. Осеннан хүлбэ биир күнү быһа хаалдан олорбутунан. Хаанырга иэрэйэтэ олох. Онтон аны кэлин хаайаллар. Аха. Ынырык ынырык тулуур тулуурдаах тулуурдаах нация Үс сылы быһа тулуурдаах. Олох. Батта. Аха. Лия Алена, привет диэбит. Биир көрө. Привет, ким эбит Он билигин хайдаҕай блин аадьы аһыллан эрэҕэтти. Кэлии Кэлии бары хаҕаланан эрэр, ону уже аадьуо чувствуйдаан эрэҕитту, билэн эрэҕитту, Билэн дьоннор куораттарыгар кэлэллэрин хайда эрэ бу туох баайдык барда ынырык стремительно вообще маннык киһи өйдөөбөккө да хаалла диэбит курдук хайда эрэ били хаҥаттан хаҥа маннык ограничениен устан иһэллэр түргэн ону хайда эрэ били ау диэбит курдук хаҥа хаҥа били үөрэнэн иһэҥҥин өссө хаҥа кэлэр ону хайда эрэ киһи итэҕэйбэт Итэҕэйбэт. буолбута кэннэ Кэннэ уже үс сыл кэннэ аха бастаан ити красная зоналар арыйбыттара. Ол аата били ыарыһахтар баар сирдэрин арыйбыттара. Һэ, босхо ыыппыттара диэбит курдук, ол кэнниттэн аҕыйах бириэмэнэн туох travel кодтары отменяйдаабыттара. Ол аата били хэттэ күҥҥэ, бастаан 14 күҥҥэ ханна сылдьыбыккын көрдөрөр маннык код баар. Манна тахсан кэлэр Аха. Красная зона аттынан сылдьыбыт буоллахха оннукан кыһыл, ол аата поездка олорбоккун диэн ол оннук travel код эмиэ баар этэ, оннукабытын отменяйдаабыттара бастаан. Ол кэнниттэн ПЦР, ПЦР тест отменяйдаабыттара. Уже туттарбат буолбуппут. Ону эмиэ олох хайдары киһи үөрэммэтэх. Ол дьэ барарбар хайаан да наада диэбит курдук ханна эрэ иҥирбэр баран на автомате бараммын тест туттараан диэбит курдук этэ. Аха, ол кэнниттэн аҕыйах бириэмэнэн QR-код здоровья дьэ отменяйдаабыттара. Здоровьяҕын көрдөрөр маннык ол били тест туттарбыт эҥин барыта онно көстөр. Оннук отменяйдаабыттара уонна дьэ наконец-то 8 января официально Кытайы арыйдылар. Карантин, карантин эмиэ суох. Лахтар кэлиэхтэрин сөп Кытайга билигин. Аха, туох баар отменяйдаатылар ограничениялары. Ага. Оччоҕуна Сразу Алена уже сразу с корабля на бал Германияҕа кэппиккин. Оттон Лия Оттон планы хайдаҕый? туохха барарбыт буолуо? Билигин ити пандемия иһин биир баар. Аны наһаа күүстээхтик били эмискэ арыйаннар аһары күүстээх буолуо аһары диэн күүстээх, аһары резкай эпидемия Олох аһары хаастаах киһи барахсаттар күрэннилэр диэбит курдук крематорийдар олох туолбуттара 30 күн 30 күн били инниттэн броннаан диэбит курдук хэп онно эм тиийбэт да аптекаларга аҥардас температураны сбивайдыыр эм Шэньчжэҥҥэ холобура 80% киһи 80% население бары сыстыбыттара. Мин эмиэ сыста сылдьыбытым омикронунан. Онно ол хаҕана бу декабрьга табыллади, декабрь хүрбэһис чыһылаларыгар балыыһалар тобус толоролор. Километровая очереди диэбит курдук. Аны аптекаларгар эмтэрэ барыта бүтэн хаалбыт. Бары олох быдьаһыы бөҕөтө. Туох баар ити температураны түһэрэр парацетамоллара, ибупрофеннара барыта атыыланан бүтэн хаалбыт. То есть олох эпидемия дьэ кэлбитэ диэбит курдук Кытайга да. Ол иһин өлүү эмиэ элбэх. Именно эти эпидем курдук населениета хаастаах дьоннор элбэхтэрин ол иһин специальнай туоҕунан 60 тыһыынчаттан тахха киһи өлбүт диэн. Официальнай данныйдарынан. Вот. А так оттон ааһарын иһин ааһан эрэр, гынан баран иккис волна эмиэ кэлиэ дииллэр. Бу кэнниттэн дьоннор төптөрү атын туохтан атын-атын провинциялартан кэлии барыы буоллаҕына, холобура бу омикрон хастар штамнаах дииллэр дии. Ол штамнарын холобура бу штамын хаппыт буоллаххына эн атын штамыгар эмиэ сыстыаххын сөп диэн. Ол иһин иккис волна эмиэ буолуо диэн этэллэр. Аха. Отон Аленаттан биир вопрос ыйытабын. Эһи Германияҕа кэлбиккитигэр эһигини бу Кытайтан кэллилэр диэннэр төһө күүскэ бэрбиэркэлээбиттэрэ прививкаҕытын или ПЦР-тест тоҕо диэтэр манна билигин Кытайтан кэлэр дьону уже коронавирус пандемията улаханнык охсуллубут дойдулар уже арыычча куттана кэтэһэллэр. Биһи маннык диэн истибитим кэлиэхпит иннинэ бу атын дойдулар Европа дойдулара Италия, Франция игин уже хайаан да ПЦР тест ирдээбиттэр этэ. Ону Германияҕа эмиэ ирдээбит ирдииллэр диэн истибитим гынан баран көтөн кэлбиппитигэр Франкфурга көтөн кэлбиппит ким да тугу да көрдөөбөтөҕө. Аха туох тест оҥорботохпут. Бэйэбит дьиэбитигэр кэлэммит бу кэргэним дьонугар а вдруг самолекка хабан хаалбыппыт буолуо да, ол иһин дьиэбитигэр кэлэммит бэйэбит тест оҥорбуппут. Бэйэбит самостоятельно. А так ким да тугу да эрдээбэт. Манна ким да маска да кэппэт, туох да били ковид иннинээҕи олох курдук. Онон свободно үчүгэй баайдык тыына сылдьабыт диэн курдук. Кытайга билигин бара маскалаах иһин биир дьаллар дии үгүстэрэ. Аха. А. А, так, у нас туох диэн вопрос баар этэ. А, прививка туһунан ыйыппыттар. Мин билигин эппиэттиибин да. Прививка биһи туруорбатахпыт. Ону бу дьоннор ыйыталлар тоҕо прививка туруорбатыгдар диэн. Тоҕо диэтэр, биһиги ити пандемия хааланыытыгар Кытайга вообще безопасно этэ. Смысла не было прививку ставить. Ол иһин үс сыл тухары спокойно прививката олордубут. Аны туран, билигин туруорар эмиэ мин смысл көрбөппүн, тоҕо диэтэр мин уже ыалдьа сырыттым. Антитела уже баар буоллаҕа дии, ол иһин туруорар санаам суох прививканы. Биһи эмиэ туруорбатахпыт, тоҕо диэтэр научно били исследование туох опыт опыты ин механабыр хөп маннык бириэмэ наада буолла дии опыт оҥороллорго ити прививка хайдах үлэлиирий киһи организмыгар хайдах охсоруй диэн интэн били опытный кролик буолан хаалыахпыт дуу диэммит хайаабатахпыт туруорбатахпыт лучше переболеть диэн һэп бэйэн естественный организмынан иммунитет ордук буолар Мин мин онно сөбүлэһиэм хуоҕата. Биһи биһи уже түөттэ үс полный цикл, онно икки бустер, олары биэсте албыппыт быһылаах. Кынан баран Кытай ошибка сыыһата диэн этэллэринэн аналитиктар этэллэринэн бу үс сыл тухары иччэ үчүгэйдик тутан бараннар прививканы хайыннарбатахтар диэннэр этэллэр дии. Холобур, эбэтэр американскай прививкалара европейскайдары Баянтек, Модерна кэнин ыланнар туруорбуттара булар баҕар кырдьаҕас дьон наһаа инник өлүү уһуҕа этэ диэннэр арай Кытай правительствотын критикалыыллар Вот, Кытай прививката бэйэтэ кинилэр бэйэбит барытын бэйэбит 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 кырбыт диэннэр аһара увереннайдык туттубуттар диэн ону критикаланаллар быһылаах мин ааҕарбынан онно хас биирдии киһи барыта бэйэтэ туспа мнениелаах. Холобура, хас дойду бэйэтэ били оҥорор вакцинаны оҥорор кыахтаах дойду бэйэтин вакцинатыгар быдан итэҕэйэр буоллаа дии. Бу биһи оҥордубут, мин бэйэм качестволар итэҕэйэбин диэн курдук. Ол атын дойду оҥорбут вакцинатыгар туох баарын эн билбэккин, холобура дии. Отон кытайдар холобура бэйэлэрин вакциналара итэҕэллэр, баҕар кырдьык эффективноһа кыра дииллэр. Һэп ити байантайгын кытта тэҥнээтэххинэ быдан намыһах дииллэр. Ол гынан баран бары туруордулар, үгүс населениета эмиэ туруордулар дии саныыбын. Ол да буоллар оттон хорох мин бу кэпсэтэр кытайдарбыттан хайаатахпына хорохторго олох легкой степени ааспыт омикрон хыстан бараннар. Ол ата иһин ханан эрэ эффективноһа иһин биир баара буолуо дии саныыбын сэ. Аха, уонна таки ыарахан последствиялаах дьоннорго туох диэн быһаарыллар дии бу прививкаҕытын ылан бараҥҥыт саҥаттан обновляйдаабатаххыт диэн үс үс үстэн алта ыйынан били туга тахсан тахсар дии эффективноһа сүтэр үһү диэн этэллэр ону своевременно туруорбатахтар диэннэр быһаараллар Мгм. Онтон бүтэһик вопроспут буолла быһылаах. Бүтүмүөх курдукпут да буоллар бүтүөхпүтүн наада. Тугу сүбэлиэтигитий биһиги биир дойдулаахтарбытыгар билигин Кытайга кэлээри Кытай, Кытайга турист быһыытынан кэлээри сылдьар дьоҥҥо уонна баҕар Кытайы олорор сир курдук көрөр Билигин дьоҥҥо. кэлэр бириэмэлэригэр мин олох сүбэлиэм этэ хайаан даҕаны эмкитин-томкутун уктан диэн һэп эпидемия бириэмэтигэр эбэтэр кыратык тохтоон баран кэлин диэхпин баҕарабын. Бу кыратык Аха, ааспытын кэннэ. Аха, һэп ото эмҥэ тоҥҥо баһарсарга били турист дьоҥҥо сүрдээх ыарахан буолааччы барыта кытайдыы уһурулла сылдьар дии. Аха, Ол иһин буоллаҕына ити бастакы бастакы сүбэм ити уонна биллэн туран страховката ылынаарым хайаан даҕаны. Һэп. Оннуттан туристическай визаны биэрэллэр диэни билигин истэ иликпин. Һэп. Билигин буоллаҕына в основном ити семейный виза, рабочий виза биэрэллэр. Онон туристары билигин киллэрэллэрэ диэн хаарбаҕалыыбын. Хата хотору хотору хааллара Онон элбэх элбэх киһини билэбин Кытайы үрдээх ахтыбыт дьоннору бу үс сыл тухары пандемия буолан хатаан кэлбэтэх дьоннору күүтэх аһыйдьаллар хаһан аһаллары Кытайга барыахпыт этэ диэнсэ. Онно хахалар Кытайга олорор хахалар били пандемия биэрбитэ барбыттар уонна Кытай аһалларын күүтэ сылдьыбыттара. Онон элбэх киһи төттөрү төннөн кэлэрэ буолуо. Бу сахалар эрэ буолбакка уопсанан атын омуктар эмиэ уже кэлэн аҕай эрэллэр Кытай. Аха. Оттон эһи бэйэҕит былааҥҥыт Саха сиригэр хаһан Былаан былаан барыаххытый, быһыытынан оттон былаанныгытый? бу бу хайын барбыт киһи дии саныыбыт. Бу хайын. Холобура бу мин бэйэм төрөппүттэрбин төрдүс сылым буолар да, бу хайын бардахпына түөрт сыл көрсүбэтэҕим түөрт сыла буолар. Ол иһин быһыл хайаан да барыахпын наада дии саныыбын. Мин мин үс сыл буоллаҕым дии. Сүүрбэһис сылга сылдьыбытым. Аһаа. Сүүрбэ биирис, сүүрбэ биирискэ сылдьыбытым. Вот икки, икки, иккиттэн така сыл буоллаҕа дии. Аһаа. Эмиэ бу хайын барабыт диэн олох Былаан. олохто сылдьыбыт. Аһаа, былаан. Аха. А, уонна буоллаҕына өссө тугуй талаһаарыкымыппыный? Үчүгэй баайы сүбэлэри биэрдигит, олох практичнай дии саныыбын. Дьоҥҥо туһалаах, холобур, ону баҕар санаабакка сылдьаллара буолуо, бу Кытай аһылынна диэн кырдьык мин оннук элбэх киһини билэбин, бары Кытай аһыллыбытын ытыстарын сотто-сотто кэтэһэллэр. Аны Лия сүбэлэрэ кырдьык үчүгэй баайлар дии санаатым. Кыргыттар эһиэхэ улахан махтал. Уонна бу кэлэр кэлэр сылга аһуоба эһиги сылгыт буоларын быһыытынан улахан ситиһиилэри баҕарабын. Куһаҕан куһаҕан барыта аастын. Эһиги дьиэҕитин таарыйбахха. Кыһыл браслеттаргытын кэтэһэджиҥ. Аха. Барыта үчүгэй буолун дьиэҕитигэр, Махтал, Вероника, дьиэҕитигэр. эмиэ үчүгэй баатык маннык онлайн онлайн прямой эфиргэ ыҥырбыккар, үчүгэй баатык бу ханаабытын үлэстүүппүтүгэр. Эйиэхэ Аха, уонна дьиэ кэргэҥҥэр бары үтүөнү кэрэни, кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. бары көрөөччүлэргэ эмиэ китайскай, восточнай хаҥа дьылынан улахан эҕэрдэ буолуохтун. Улахан Барыгар дьолу, соргуну, үөрүүнү-көтүүнү хаҥа сыл аҕаллын. Улахан махтал Лияҕа уонна Аленаҕа бириэмэ булбуттаргар улахан бириэмэҕэ разницалаахпыт да буолла. Эдэр успейдаан Онно Батта мин эмиэ онтон ханаан көрбүтүм биир час буолбут эбит. Көрөөччүлэрбитигэр барыгытыгар улахан-улахан махтал. Биһигини кытары бииргэ буолбуккутугар элбэх интириэһинэй вопростары биэрбиккитигэр наһаа үчүгэй эфир буолла диэбиттэр. Лиялаах Алена улахан махтал. Вопростаах буоллахытына бу эфирбыт запиһин анныгар манна комментарийдаргын суруйаары. Миигиттэн хаһан Саха сиригэр сылдьыбыккыный диэн ыйыппыттар. Аа, мин 2019 сыллаахха сылдьыбытым быһылаах бүтэһигин. Эмиэ барыахпын баҕарабын. Хаһан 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 уопсайынан барыта үчүгэй буолан олус тэлгэһэбэр барыахпын баҕарабын. Оннук. Үчүгэй баайты кыргыттар. Хибээскэ буолуоххайы. Аха. Үчүгэй бааты хынньан Алена Уонна Лия Яхана үчүгэй хана Покалары. Аха, покалары.